Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál konsidera governu hahú hala'o servisu iha administrasaun públiku ho polítika partidariza. Deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, hato'o asuntu ne'e liga ho problema menus rekursu umanu iha instituisaun SERVE IP, inklui iha AIFAESA IP, atu hala'o servisu iha instituisaun refere, tanba governu rasik mak hapara funsionáriu balun iha Dezembru tinan 2023. Tanba ne'e labele fó sala ba instituisaun bainhira halo atendimentu la di'ak, tantu iha kapitál Dili no iha munisípiu sira, tanba governu ida agora ne'e ukun ho ódiu vingansa. Maibé ami observa katak la'ós rua ne'e de'it. Kuaze instituisaun hotu, ministériu hotu-hotu. Administrasaun munisípiu. Sira komesa halo sira-nia polítika ne'ebé ke atu partidariza administrasaun públiku. Entaun sira hapara ema sira ne'ebé ke traballadór sira iha ministériu hotu-hotu. Saúde de'it maka asuntu ida ke ne'e mós sira para. Edukasaun ne'e mós sira para. Agora, ba fali instituisaun sira seluk. Ne'ebé rua ne'e, AIFAESA nian, SERVE nian, se aban-bainrua la iha atendimentu iha AIFAESA, labele halo sala instituisaun ne'e. Nune'e mós iha SERVE ema la halo atendimentu iha nivel nasionál, no mós iha munisipál, ita labele halo sala instituisaun ne'e. Tanba ita tama, ida governu agora ne'e tama, karik ho sentimentu ódiu vingansa. Entaun, sira hapara ema sira be servidór iha administrasaun públika. Servidór ne'e atu atende ema hotu ne'ebé ke mai husu para ema bele atende sira hodi hala'o sistema administrasaun públika. Administrasaun públika ne'e. Tuir Bianco, ukun ne'e atu serví ema, halo forsa instituisaun, la'ós halo fraku fali instituisaun, maibé aktu ne'ebé nonu governu halo agora ne'e oin seluk. Enkuantu deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes hateten, governu hapara funsionáriu balun ne'e bazeia ba selebra kontratu ne'ebé antes ne'e iha, no governu halo avaliasaun tuir servisu ne'ebé governu antes ne'e halo ona. Iha prosesu sira avaliasaun tanba ita hatene, barak liu mak halo rekrutamentu ho kontratu. Ita hotu hatene kontratu ne'e iha kedas ninia natureza, se dehan kontratu ne'e termina. I ke ne'e la'ós kulpa ida ema ida agora ne'e nian. Ne'e prosesu ida ema ne'ebé uluk selebra kontratu ne'e, ne'e ka lae? Uluk ne'e selebra kontratu ho ema ida A ho B halo selebrasaun kontratu. Ida A ne'e hatete ba nia dehan, ó-nia kontratu ne'e tinan ida, ne'e termina, remata iha ida-ne'e. Remata. Agora ida foun bá fali halo avaliasaun hodi haree katak tanba ne'e la'ós ida be foun bá ne'e mak hapara. Maibé ema na'in-rua selebra kontratu husi inísiu ne'e mak deside kedas dehan ita-nia kontratu ne'e remata iha. Ne'ebé natureza kontratu remata. Ema ida foun ne'e halo fali avaliasaun hodi haree katak iha nesesidade, iha nesesidade para atu bele halo fali ida-ne'e ka lae. Entaun prosesu ne'e hanesan. Ne'e maka governu agora halo hela prosesu sira. Ne'ebé se lae ema hotu espekula dehan katak, oh, governu mak hapara kontratu. La'ós governu mak hapara kontratu. Kontratu ne'e ho ninia natureza mak mate duni. Ne'e. Portantu, bankada governu hanoin ona ba governu oinsá mak bele rezolve situasaun hirak ne'e, nune'e bele aselera asisténsia ba públiku. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.